Türk Hava Yolları Dış Hatlar Terminali'nde unutulan eşyalar Avcılar'da bulunan bir iş yerinde satışa çıkartıldı. Piyasanın yarı fiyatına satışa çıkarılan ürünlerde elektronik eşyadan çim biçme makinesi ve yüzyıllık tabloya kadar birçok ürün bulunuyor. Burada yine almak isteyenler için uygun fiyatlardan vereceğiz bunu. Sadece bir tane ve çok nadide bulunacak ürünlerden bir tanesi. Fiyatların ucuz olduğunu duyan vatandaşlarsa adeta mağazaya akın ediyor. Birçok ürünü piyasa fiyatının altında aldıklarını belirten vatandaşlar durumdan duydukları memnuniyeti dile getirdi. 500 lira şu an fiyatı. Evet. Çok uygun fiyat. Alacak mısınız peki? Tabii bu fiyata mümkün değil kaçırmak yani. Tam da ihtiyacım olan bir ürün. O yüzden muhakkak almayı düşünüyorum.